Kumusta kayo kakabsat? Naurnong tayo manen nakas maysa nga dakkel a klase. Kahit kung agyaman kakabsat, dumakdakkel at dumakdakkel tayo. Apay, si kakabsat, i-share mo daytoy nga lesson tayo kadagiti gagayem mo. I'll give you an example. Aday ti maysa nga kabsat tayo iji Canada, ni Sister Melly. Isuna kakabsat ket taga Pasukin, Ilocos Norte. Ni Sister Melly ket kang kanayon nga ikikak kakabsat, i-share ko ken kuana daytoy lesson tayo. Akas ti aramidek manen kada ito itata, i-share ko ken kuana. Ti aramiden met ni Sister Melly ket i-share na met kadagiti gagayem na nga padatay nga Ilocano ijay Canada. Kas ijay kakabsat, no aramiden ni Sister Melly ket aramiden met, you are becoming an instrument nga ni Apo Diyos ket madanon na dagiti gagayem tayo. Laglagipen tayo, datayo dagiti kayat ni Apo Diyos nga usaren na. Ket no patsyen tayo nga daytoy panagkakadwa tayo. Agadal iti sauna, ana isaganang agpaikada tayo iti Sabbath school lesson. Sharing is one of the best method now of spreading the gospel. Ada tayong kakabsat, di ko na tayo nga technology nga daytoy media isu kakabsat iti mangted iti napaspas ad-ado nalawlawa nga panangi banghelyo. Isu nga kablawak iti dakkel a klase tayo. Ket kas iti facilitatoryo kayat ko kakabsat nga iti turong iti panagadal tayo. Maysa makita tayo akas ti adalin tayo, ti ayat, ken iti kinalinteg iti Diyos. We are studying about the love and the justice of God. Ni Apo Diyos ken ni Apo Diyos lain. Kas dahi balangkad ni Apo Diyos ken ni Josue. Kuna na, move forward. Do not turn to the right and turn to the left. In one word, focus. Iti sentro kakabsat, iti panagadal tayo. Ni Apo Diyos ken ni Apo Diyos lain. Tikitain tayo dahi ayat, ken kinahustisya na. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken manakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami, tainurnong na kami manen. Akas anak mo, tadaday ayat, adaday dadagsen mi, adaday commitment mi, ang makipaset iti trabaho. Kayat ni o Diyos nga makipaset, tapno iti iglesiam, babayan iti Sabbath school, ket rumangay. Kayat mi iti makipaset o Diyos, tapno iti ayat mo ket maamuan agbalinmet a kapadasan dagiti sabsabali. Kayat mi ti makipaset ama, gapo tay ayaten da ka. Tulungan da kami nga rod. Ited mo kada kami iti Santong Espiritu. Tapno maawatan mi, ken maiaplikar mi, daytoy nga adalin mi, gapo tasikalaeng ti Diyos, ngay ayaten mi. Agyaman kami launay, itinaganap po mesos. Amen. Akas dadya ibagbaga tayo as a klase kakabsat. I'm very happy at dadya chat group tayo. Sapay kumata, umadado digiti members. May I ask, at digitay member tayo nga agipos dati anyalatta kakabsat. Please, digijay ket post tayo laeng kuma nga panag-exchange idea tayo iti Sabbath school.
I was thinking, tutungtong tayo ka klase I was thinking, ijay chat group tayo. Ket iktid tayo, dagijay personal nga kapanunutan tayo, iti inaldaw-aldaw nga leksyon tayo. Our lesson starts on, no alak ko man, ito lesson nga dadalin tayo kabsat. Our lesson start on Saturday sa aglipas iti Friday. Okay? Iti malum iti Sabado. Umuna, malum iti Sabado. No, umayon di malum iti Sabado, adda kada kayo ti kayat ng agi-share iti kaparnunutan na on that lesson. We can share it. Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, ganat, Biyernes. Dakkel ti maamuan tayo kakabsat when we share. Kararamidin tayo laeng itatagamin, alaen tayo di summary na. We put the lesson of this week together. Tapno intun no agisuro tayo. Ket adda dayjay nga turong, there's a direction, dayjay panangisuro tayo kakabsat. Iti lesson tayo, lesson number 4, iti title na ket ti Diyos ket naayat ken manang nga asi. God is passionate and compassionate. Let us define first the term. Anya iti kahit nga asawin iti passionate? Having, showing, or expressing strong emotions. Anya ti kahit nga mga asawin ti compassionate? Feeling or showing concern for others. Agsipod ta ti title tayo is God is passionate and compassionate. Iti kayat nang arugasawan, iti lesson tayo, ni Apo Diyos ket addaan, ket ipakita na, i-express na, dayjay napigsa nga emosyon na, a feeling. God has a feeling. Dayjay met compassionate, ket kayat na nga ipakita, kayat na nga iparik na, dayjay concern na nga agpaay, iti maysa nga managbasol. Dayjay kabsat iti kayat ni Apo Diyos nga ipakaammo kadatay tata. Ipaset a mayulo ket masarakan iti Isaiah 49 verse 15 na isurat ket basaen tayo. Mabalin aya ti maysa a babayi alipatan ti maladaga na nga agsuso, di na ket kumakasyan ti anak ti aanakan na. When, dagitoy mabalinda a malipatan da, ngem sa anak a makalipat ken ka. God was talking to Israel. Ni Apo Diyos ipakita na, He talks to Israel. Ket makita kakabsat, dayjay concern, dayjay passionate and compassionate love ni Apo Diyos iti Israel. No kasano iti panagayat ni Apo Diyos iti Israel, kastamat iti panagayat ni Apo Diyos ken kakabsat ken kanya. Tapno maawatan tayo kakabsat, daytoy inbaga ni Apo Diyos. Can a woman forget her nursing child? Ni Apo Diyos ket naayat. Ni Apo Diyos ket naayat. Ulitit manen, ni Apo Diyos ket naayat. As a family, ni Apo Diyos ket inikan na kamin kakabsat ken ni Mrs. Rafanan iti inem nga apo. So our family is expanding.
Talo ken ni Elisil ken ni Sam. Isuda ni Eliza, ni Eunice, ken ni Emmanuel. Dua ken ni Sherwin ken ni Jerian. Isuda ni Lucas ken ni Teo. Ket maysa ken ni Darwin ken ni Alpha. Isu ni Eli Rafael. Gaputa ni Apo Diyos ket inusar na dayjay kunana nga dayjay nursing child agpapasuso. Usarak man kakabsat ni Eli Rafael nga anak ni Darwin ken ni Alpha. Ni Eli Rafael is more than 1 month old. Ket no alaag ipersonal ko day sa lunsod ni Apo Diyos. Kuna ni kadi Alpha, malipatan na ni Eli Rafael. Ket awan iti asina kenkwana. Kunana ni Apo Diyos, when she may forget. Sana indiin, he strongly emphasized, yet I will not forget you. Ni Darwin ken ni Alpha ket kadwami dito'y balay. So kadwami met ni Baby Eli. Ket iti kadda kakabsat ni Baby Eli kada kami ikan na kami ti extra nga ragsak. Dududo may tirabi agayab ni Sherwin. Ket makita kakabsat ni Lucas ken ni Teo dayjay ading da. Kunana ni Teo, uwi. Anya ti kay nang asawin, uwi, umay na ditoy balay kakabsat. Ket no umay digitoy duwa ni Lucas ken ni Teo. Maka daytoy balay, daytoy basit nga balay may mapno iti ragsak. Kasta kakabsat iti ragsak nga ited di Apo Diyos no adda digiti ubing nursing child. May isang bigat. As my habit, agriingak anasapa. Alaakon, I turn on the light. Alaakon, iti sao ni Apo Diyos, the written word, the Bible. I had my meditation. Medyo nga bigat, inalak ti quarterly. I was reading, and then I was typing the outline. Pagamulangin ng sombrek ni Darwin, gaputa adda iti duty na kadayjay laeng abigat apan di hospital. Awit-awit na ni Baby Eli. Ket kasapulan ni Darwin gaman some more hours to sleep. Inted na kanyak ni Baby Eli. Kunakit everything stops for Baby Eli. I put everything aside. Nung dudumateramidag, I sing lullaby to put him to sleep. Into no agreeing, ipangkukabsat ijay ruar tapno agsanbath. Sa konto'y subli, dugusan minton, duwak kadwak, ti mother na ni Alpha, change his clothes, change his diapers, feed him, and then put him back to sleep. Nilo na Silvia kahit nangalain. Ada day special song na nga agpaay ken ni Baby Eli laeng tapno paturugan na. Ni Alpha, agpapaimbag pay laeng gaputa na operaan through cesarean section idiinyanak na ni Baby Eli. Ngem makita kakabsat, iti
tarigagay na panangitrabaho na nga agpaay kada ito yung anak na. Dito mo hindi Darwin, no, dito mauroy no, nakaturugan dyan, ano, umayala, sige, arako, angguin na. This is how we love the baby. Ngam, laglagipin nyo kakabsat, ngam. Hindi nga ibaga ni Apo Diyos. Yes, they may forget. Yes, they may forget. When mabalin amalipatan ni Baby Eli, ngem in pasigurado ni Apo Diyos, saan kanto pulos nga malipatan ken baybayan. To understand our lesson, in-divide ko kabsat iti talo nga paset manen. Number 1, to understand God as a passionate and compassionate God, He presents Himself as a parent. Number 2, to understand God as a passionate and compassionate God, He presents Himself in human language with deep passion. Get number 3, to understand God as a passionate and compassionate God, He presents Himself as a jealous God. Tapno maawatan tay gamin kakabsat, nga ni Apo Diyos ket na ayat ken manang nga asi. Usarin na digiti experience iti tao akas kadatayon. Umuna, usarin na kakabsat, iti bagina akas may sa anaganak. Ijay Isaiah, dayjay binasa tayo apaset a mayulo. In compare na iti bagina, kadayjay may sa nga ina, nga adda iti anak na, nga agpaspasuso. So, Israel can understand how God loves her. Tapno maawatan tayo met kakabsat, no kasano iti panagayat, iti Diyos kada tayo. God compared His love that is passionate and compassionate to us akas maysa nga ina. Mabalin aya, iti maysa a babae alipatan na ti maladagang agsususo. A mother, sa kunana ni Apo Diyos, when dagitoy mabalin nga malipatan da. Ngem saan kanto a malipatan? A mother forgets, God does not forget. Ijimit kakabsat ken ni Ari David, in present ni Apo Diyos iti bagina akas maysa nga ama. Anya iti feeling ti ama. Nga isu kakabsat iti inusar ni Apo Jesus, ni Apo Diyos tapno maawatan tayo, nga isuna iti manangaasi ken managayat a Diyos. Basahin tayo kabsat iti Salmo 103, versikulo 8 ingganat 10, sa tayo tumapan iti 13. Ni Yoba si kakaasi ken si ayat, na mayamay nga agpungtot, ket aglaplapunasan iti kinamanagayat. Saan to akan kanayon amang balbaliw, ket di nantumet ing-ingpen kanayon iti pungtot na. Isu saan nang impaay kadatayo, iti kas mayan natop kadagiti basbasol tayo, di na tayo met supapakan iti katutop dagiti kinadakes tayo. Kas iti panangaasi iti maysa nga ama kadagiti anak da. Kasta iti panangaasi ni Hioba kadagiti agbuteng kenkuana.
Dagidjay nga description kakabsat ni Apo Diyos. Nuki kita, may sa nga mga rod niya, he's now comparing himself as a father. Nukit kita, dagidjay passion, ken compassion nga ayat ni Apo Diyos, piman kunak itibagik. Tulungan nak Apo. Tapay, si kakaasi, ken si ayat, na mayamay nga agpungtot, ket aglaplapunasan iti kinamagayat. Saan to akanayon amang babalaw, ket di nantumad ing-ingpen akanahing tipungtot na. Sino ti ama kada kayo, kabsat? Alaan tayo man. Dajirik na ni Apo Diyos. At dati anak na nga managbasol. Dati anak na nga nasulpag. At dati ayat anak na nga di nala ikang kano iti ibagbaga ni Apo Diyos akas ama. Saan nanto pa ibaga nga iso na nga saan nang ipay kada tayo akas di matutop iti basol tayo. Nagbasol di anak. Ngem iti punishment haan na nga ited akas karukod de generamid na. To understand again, de to rikna iti Diyos akas iti ama. Idi napan alawas, inusar ni Apo Jesus, iji illustration kakabsat, ijay Lucas 15 about the prodigal son. The prodigal son is me, ken ure metsika. Dayjay na ayat nga ama is God. Nakita tayo kakabsat, dayjay, kuna tayo ngay, dayjay ipakita na, dayjay passion, dayjay naadaan, ipakita na, ibaga na, dayjay strong emotion na, dayjay compassionate, ipakita na, dayjay ayat na, nga agpaay, anak na. Kasanong inpakita dayjay ama? Idi nga pimanawen di anak. Dayjay ayat iti ama. Lalalo kakabsat. You know what? Sa tayo lamang maamuan kakabsat ti kinapatag ti may sa agameng anak man, anyaman nga gameng nga dakadatayo. When that thing is gone. Ulitek, sa tayo maamuan, we know how valuable a thing is when that thing is gone. Dati may isang gagayam. Apang ko binisita is sick. Now he values. Kuna na pastor, nulaeng kuma. Sinurot ko di paglintigan iti salunat nga ibaga ni Apo Diyos nga agpay kanya. Now, he's regretting. His health is slowly taken away from him. The pang of death is gripping on him. Itatan, mariknanan di kapatid, iti panangaywan, iti bagi. Awan di anak, sana kumpleto ti ama. Idin nga nagsubli di anak. The center of the prodigal son is not actually the son. Ta iti katungtong ni Apo Jesus kapsat, dagiti skriba ken fariseo. Tatibaga da apay nga dadtoy iti Dios ni Kristo, nga makipulpulapul kadigiti managbaso. Ijay Lucas 19, dayjay manenti panmabasol da, ken ni Apo Jesus idinapan nga nakipangan, ijay balay ni Sakios. May sa nga tax collector, may sa nga kagkagura digiti tattao, may sa ama nagbaso. Iti inpakita ni Apo Diyos kadagiti pangpangulo idi,
nga iti Diyos ay ayaten na iti anak na ama nagbasol. To show them, inbaga ni Apo Jesus nga adayupay, dahil anak na. Gapu iti basol, dahil kawusnan ket rotay-rotay, gapu iti basol sa anan nga kas dahil anak. Nga pimanaw, iti arpad, iti panagayat di ama. Iti inpakita ni Apo Jesus kakabsat, that the Father accepts a Son at the state ijay a kondisyon iti kinamanagbasol na. The Father restores everything. And the Father gave nangitid iti dakkel kakabsat nga panagyaman. Kunana ni Ari David nga isu maysa nga ama. Kunana kakabsat, kasano abaybay-an kanto nga po Diyos maysa nga ama. Apan tayo timikadwa nga paset. To understand God as a passionate and compassionate God, He presents Himself in human language with deep passion. No alain tayo iti Biblia kakabsat, amo tayo, the Holy Bible is the written Word of God. Kaya't nang i-communicate kanyam kanyak, dahil nga ayat na. Ket ito'y sa una, the Holy Bible, usarin na kakabsat iti lengguwahe nga maawatan tayo. He doesn't use the language of the angels. He doesn't use the language of any other created being. Iti usarin na, dayjay a maawatan tayo. Now, I'll give you one very exciting nga difference kakabsat. Nakakita kayon, digitay missionaries nga puraw iti baduda nga short sleeve at da kurbata da de go by tos. Amuyon, di bagbaga. Digiti missionaries iti Mormon, kung tayo, the Church of Jesus Christ in the Latter Day Saints. Idi ay Almaguer, idi balay da giti kakabsat ijay ni Sister Glory Concepcion Ilaes. Adda iti two-door apartment da. Lumapang kami di Almaguer, nagasat kami, tay di may nga apartment, isu ti pagyanan niya. Itata, ijay kakabsat, may nga door, isu ti ayan digiti missionaries, digiti Mormon. May nga partner, may nga Amerikano, puraw. Ken may nga Bisaya from may nga Ilonggo kapsat. Idi so ready umunag kami di apartment. So we greeted. Muyo di Amerikano nagling nga Ilocano. Di Bisaya nagling nga Ilocano. Anya ti training da kakabsat. No kumaday tuy nga missionary nga agtutubo nga puraw nga American, white American, ket napili nga mapan ijay Almaguer. Ta Ilocano speaking nga root ijay. Sakbay kakabsat a mapan. Daytoy a missionary has been trained nga agsao iti lengguwahe ijay apapanan na. Ket agsidaaw to digijay taga Almaguer wenno digijay barbaryo jayta into no masidag dayjay nga baro nga puraw nga Amerikano. Kumusta kayo tata? Kumusta kayo nana? Ni Apo Diyos kasjay. Kaya't nakakabsat ang makitungtong
tong makipatang kanyam in the language that you understand. Denggan tayo kakabsat, iti kunana ni Apo Diyos ejay Osias, Kapitulo 11, versikulo 1, 7, ken 8. Naisurat, kat basahin tayo. Idi ubing pa iti Israel, isu inayat ko. Ket manipod di Ehipto inayabak iti anak ko. Ket diilik ipaypamaysana iti aglikod kanya. Uray payawan na ida nga agturong iti ngato awan pulos iti agpangato. Kasano iti panang baybay aktuken ka Ephraim? Ipurwak kanto aya Israel. Kasano iti panangaramid kuntuken ka akas ti adma? Ikabil kanto aya akas iti Sebbuim? Kunana ni Apo Diyos, ti pusok mariribok ti uneg ko, kadagiti panangaasik mapasgedanda nga pada-pada. What a feeling! Tapno maamuan tayo, daytoy nga inbaga ni Apo Diyos, inadal tayo manen kakabsat, dahi past lessons tayo, nga ni Apo Diyos inusar na ni Osias. Tapno maamuan ti Israel, dahi ayat na kanyada, inusar na ni Osias nga propeta na. Tibilin ni Apo Diyos ken ni Osias, inka mangala, iti asawa kadagiti balangkantis. Napan ni Osias, nasarakan na ni Gomer. Ni Gomer, nang ited ti talo nga anak nga agpaay ken ni Osias. Inggana nga ni Osias kunana, sigurado saan ko nga anak daytoy ijemi katlo. Anak, iti kinamanagbasol. Ni Gomer, pinanawan na ni Osias ken dagiti anak da. Nagsubli iti trabaho na, akas balangkantis. Ni Osias, idinakita na ni Gomer, nga addan ijay nga mailaklakaw, taawanen iti baluro na. When a person is being sold, his value is gone. Ngem ni Osias, inlako na iti amin na, tapno magatang namanen ni Gomer nga asawa na. Isungan makita yu kakabsat, idi nga imbaga na, ti pusok mariribok ti uneg ko, dagiti panangaasik mapasgedda nga pada-pada. Tapay, no kitain nyo, dagijay nga inaramid iti Israel. Inayat ni Apo Diyos, inruar na isuda, inayaban na isuda nga anak na manipod iti Ehipto. Kayat ni Apo Diyos nga agpangato da kuma. Anya ti kayo nga sawi. Kayat ni Apo Diyos to improve, to give them success. Ni Jeremias insurat nga Diyaso na Apo Diyos, adda plano nga agpaayken ka. Plan for your good. Ngem uray no anya iti plano ni Apo Diyos nga agturong, nga agpangato. Kunana awan pulos agpangato. Taapay iti panagbiag, agsukir, agbasol, mangiturong iti panakairurumen. Ngem ni Apo Diyos, I like the expression of God. Tap maawatan tayo nga isuna ket ayat ken manangaasi. Inusar na dayjay maawatak nga lingwahe. Anya ti kunana, ti puso mariribok iti uneg ko. Kadagiti panangaasik na pasgedanda ken ka. Iti ununoy 1:20 versikulo 12, kuna
ti manurat. Kitaem, o Hiyoba, tasyak at daak anagdaang, ti pusok mariribok, ti pusok mabaliktad ti uneg ko. Ta nakalkaldaang iti panagsalungasing, iti ruar ti kampilan agpaulila, dagitoy taeng ko adda ni patay. In the absence of God, danger, even death is there. Isungat ti kunana ni Apo Diyos, agliddaangak, mariribukanak, agbaliktad ti pusok iti uneg ko. What a poetic God. What a passionate and compassionate God. To understand God as a passionate and compassionate God, may katlo kabsat. He presents Himself as a jealous God. Iji Exodus 20, versikulo 5, inbilin ni Apo Diyos. This is part of the Ten Commandments. Isu nga inbilin ni Apo Diyos. Di kay ruknoy ti bagim kadakwada, wenno pagserbyam ida. Tasyak ni Hiyoba a Diyos mo, managimo nak a Diyos. Amang isarungkar ti kinadakas dagiti amma kadagiti anak, kadagiti may katlo, ken may kapat a kapututan, ken gumura, kadagiti gumura kanya. Jealous. God. Kunana ni Apo Jesus, ayatem iti Diyos mo with all your heart, with all your soul, with all your might, with all. Iti may sa kakabsat nga panakigimong may iti sulipa, aday iti may isang balasang ni Rhea May. Inayabak. Medyo boyfriend na. I use this illustration ka. Una, nung ay idiararmin na ka, dahito'y baro. Ket ibaga na ket tapod nung arod, kuna na ket. Dungo, adaman ti pudnok yan ka. Agdengdengit ka. Ada iti girlfriend ko. Ay haan gayam. Ada dagiti girlfriend ko. Di balasang ka magilaat. Sana ibaga ka taluda. Ay kay jami isem di balasang balbaliwag. Ke agkarida di baro. Kaya kunana ka. Ngam sikatay ayatek. Kaya kumusta nga digital nga girlfriend? I-break ko ti duwa, si kamang balasang, si kaman kabsat. No si kadya balasang, kaya daya barong agar-aram kanyam, kaya kuna na i-break ko di maysa, mangibati maysa, sa inayon na ka. Kaya mo, siyempre kaya, no siya di balasang, sana, taapay, ti ayat, amuna iti agselos. So nga no pastor, dakas ka di ti agselos. Sino kag matiawan iti rikna ng agselos? When you are in love, you want to be possessive. Anya, the term a possessive, wakagam kat, I possess. Anya iti kayo ng asawan, dayjay bagbaga ni Apo Diyos, nga isuna ko na tasyak ni Hiyoba a Diyos, managi mo na. Ibilin na, kanyak ken kanyam, nga no agayat tayo, nakafocus tayo, kadayjay ayat nga agpaay ken ni Apo Diyos laen. Awan iti third party, nga pangitidan tayo kumati, attention tayo, ken iti ayat tayo, ta ni Apo Diyos laeng iti ayaten tayo.
Idi ibagan ni Apo Diyos, di ka mga ramid iti kinitikitan. Aladawan. These are the competition dahi ayat ni Apo Diyos. Sana inyexpan ni Apo Jesus kabsat. Digijay gayam akaribal, open and close quotation mark, ni Apo Diyos are not only graven images. Anything, anyaman abanag, nga mangkisay dahi ayat tayo, mangikat dahi focus tayo, kadaydi panagayat tayo ken Apo Diyos. These are the rivals, karibal ni Apo Diyos. Isu nga kunana ni Apo Diyos, siya ti Diyos mo ang managimon. The compassionate, the passionate lover nga isuna ni Apo Diyos, kayat na nga sikwa ken isuna laeng can enter into a love relationship without any third party. Kunana ni Apo Diyos, Ijay 34 verse 14 ti Exodus, tadi kanto agdayaw ti sabali a Diyos, tani Hiyova, itinagan na naimon, isu Diyos anaimon. Anya ti inadal tayo. In the quarterly nga ayat, ken kinalinteg ni Apo Diyos. Iti lesson number 4. Inadal tayo kakabsat, God is passionate and compassionate. Adarik na. Ket ipakita na, ibaga na, dejerik na kanyam ken kanyang. Naadal tayo kakabsat, nga anya, ni Apo Diyos ay ayatin na ka launay. Sana in compare deje ayat na nga saan amarukod iti ayat, iti ina, ken iti ama. God as a Father. Isu nga intunno agkararag tayo. Ije 10 days of prayer tayo, just the past week. The question is, kung na digiti adalan, Lord, teach us to pray. Iding insuro ni Apo Jesus digiti adalan, isuro na tayo man. The first line in the prayer is, Our Father who art in heaven. Dahil nga Diyos nga managayat, dahil nga Diyos ang manakabalin amin. He wants to be called our Father. Ni Apo Diyos, akas agayat, na asi nga Diyos. Kayat na, nga aday iti dumakkel, rumangay, a relasyon ken ka. Tapno dumakkel ken rumangay, dayjay nga relasyon tay ken Apo Diyos. Ibagana ni Apo Diyos, laglagi pa, ay ayaten ka, and I am a jealous God. Maawatan tay kuma, nga ni Apo Diyos ay ayaten akabsat, ket isu na ayat. Maawatan tay kuma, nga ni Apo Diyos ket manangaasi, ket kayat tayo, asumrek agtaginayon, we would like to enter and remain in the love of God. Kadayjay laeng panagtalinaed tayo kadayjay ayat ni Apo Diyos. Kabsat ko, we will be enjoying the blessings of God. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Agyaman kami tay ayaten na kami.
Agyaman kami ta inpakitam da jiriknam kada kami. Akas may nga ina, may nga ama. Agyaman kami o Diyos, tapno maawatan mi da itang ayat mo. Inusar mo, digijay inted mo, nga panakaawat mi ken ka. Agyaman kami, takayat mo o Diyos, nga agtalinaed kami kada itang ayat mo. Ipalagip mo kada kami, Ama, nga sikang agayat nga Diyos kada kami, may sakang managimon a Diyos. Ama, bendisyonam, dagiti kakabsat akadwami nga nagadal itata. Bendisyonam dagiti commitment ken ayat da o Diyos nga agserbiken ka. Bendisyonam katulungam to isuda. Ngayon to umay nga Sabado makipaset da o Diyos. Nga iti damet da ito nga leksyon kadigiti klase iti Sabbath School. Bendisyonam isuda, bendisyonam ti pamilyada. No kadi adda o Diyos digiti parikot iti panagbiagda. Ama, pangaasim umasideg ka kadakwada. Ket itid mo akasumbat danyaman aparikot da. Iti rukod iti ayat ken parabor mo. Tulungan na kami o Diyos nga agmatmatalek ken ka. Agyaman kami launay. Itinagan niya po Mesos. Amen ken amen. Mariknayo ka di kakabsat that as we go and deeper into our study, kada ito nga naisagana nga leksyon tayo. Ti ayat ken kinalinteg iti Diyos that our relationship with Him once again is growing and keeps growing and growing. Agpakada kamin, ngayon kas iti dati, ay ayaten na kayo ni Apo Diyos kabsat, ket ay ayaten da kayo met. Naimbag nga rabii tayo, amin.